Analizamos la actualidad que ponen sobre la mesa desde el colectivo de Policía y Bomberos de Las Palmas de Gran Canaria a través del portavoz de la Unión Sindical de la Policía y Bomberos de Las Palmas de Gran Canaria, Víctor García. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Hola, buenos días, José Luis. Muy bien. Bueno, volvemos a conectar porque cada cierto tiempo, ¿no?, hablamos con Víctor García para ver si todas esas condiciones que en la anterior entrevista nos había puesto sobre la mesa Víctor García, ¿no?, y también la Unión Sindical de Policía y Bomberos de Las Palmas de Gran Canaria, alguna se ha resuelto. Y me da la impresión de que, aparte de no haberse resuelto alguna, la cosa se ha complicado, ¿no? Porque veíamos incluso cómo, hace una semana aproximadamente, los trabajadores del Ayuntamiento de Las Palmas de Gran Canaria exigen al Ayuntamiento el pago de 11,5 millones de euros. De esa cantidad, ¿cuál corresponde al colectivo de policías y bomberos? Bueno, antes que nada, agradecerte la oportunidad de poder explicar todo esto, ¿verdad? Porque a veces en los medios sale de forma sesgada y esto es una buena oportunidad de que la gente sepa exactamente, ¿no?, lo que estamos reclamando y la problemática que tenemos. Pues efectivamente, como estabas indicando, José Luis, nosotros desde USPB y la Unión Sindical de Empleados Públicos también estamos exigiendo que se cumpla el acuerdo que se firmó en el año 2021 entre la corporación y los sindicatos, que tiene que ver con un derecho de los empleados públicos, que es la evaluación del desempeño, la productividad. Y esto no es más que otra cosa que evaluar el trabajo de los empleados públicos de forma que se le pague una productividad a aquellos que alcancen los objetivos que marca la propia corporación. Los que más trabajan, los que más vienen a trabajar, pues tendrían una retribución mejor que los que no cumplan estos objetivos, ¿no? Lamentablemente, este derecho que establece el Estatuto del Empleo Público a nivel nacional, la corporación lo incumplió después de haber firmado este acuerdo, como digo, del año 2021. Son 4 años que no ha aprobado o sacado el proyecto de productividad y esto es lo que nosotros estamos demandando. Son 3 millones que se presupuestan todos los años y yo creo que todo el mundo tiene que entender de que si se llega a un acuerdo, de que si hay presupuestado un dinero para evaluar y pagar a los funcionarios ese trabajo que realiza, pues evidentemente se cumplan los acuerdos y es lo que vamos a llevar a los tribunales. En Porque no esta es, línea estamos. claro, porque no es algo que ustedes hayan visto como que, bueno, a ver si hago esto y me sale esto, sino que es que está recogido por norma ejecutiva del propio ayuntamiento donde indican que esa productividad se paga y que no se está pagando. O sea, 4 años de impagos que, como decía, yo no sé al colectivo de policías y bomberos la parte que le corresponde de, eso, de esa cuantía económica. Sí, bueno, de esa cuantía económica se reparte. O sea, Mm. no hay encerrada una cuantía exactamente, sino que de esos 11,5 millones, que son 3 millones anuales, este ayuntamiento tiene alrededor de 2.200 trabajadores. Entonces estaríamos hablando de unos 1.000 y pico euros por año, por empleado público. Lo que ocurre, Ah. claro, somos tantos que 3 millones al repartirlo quedaría entre 2.000 euros, 1.000 Mm. euros, 500 euros, en función de los objetivos y de la productividad que haya realizado durante un año, ¿no? Lo que ocurre es que este incumplimiento suma 4 periodos presupuestarios y hablamos de 11,5 millones, que es lo que nosotros vamos a presentar como demanda. El ayuntamiento Mm. se defiende de esto, de este incumplimiento que ha hecho, y lo que ha intentado es sacar adelante un expediente de nulidad del acuerdo. ¿Por qué ha hecho esto el ayuntamiento? Porque el acuerdo establece pues, la gestión del conocimiento cuando los empleados públicos se jubilan. Y efectivamente esto fue al juzgado y se perdió por los empleados públicos. Nosotros entendemos de que el ayuntamiento pretende hacer un expediente de nulidad de todo el acuerdo cuando esa sentencia solo afecta a una parte. Claro. Prueba de ello es que han llevado, es algo vinculante, ¿no? Lo han llevado al consultivo, Mm. es necesario en un expediente de nulidad que pase por el órgano consultivo de Canarias, y lo que ha sucedido es que la han desestimado. Pero la han desestimado porque el ayuntamiento no ha dicho claramente cuál es lo que intenta declarar nulo. O sea, no lo ha explicado. Y no lo ha hecho sencillamente porque intenta anular o declarar nulo todo el acuerdo cuando sencillamente Claro. lo que tiene que hacer es declarar nulo una parte. Y eso es lo que evidentemente vamos a discutir en el juzgado y ya el órgano consultivo lo ha desestimado
nosotros entendemos que se abre ya la puerta al juzgado y convencidísimos de que nos van a estimar. Por supuesto, también entendemos que el ayuntamiento casi tiene la obligación de hacerlo, ¿no? Nos recurrirá hasta instancias superiores. Claro, luego a todo esto no sé cómo se les queda el cuerpo a ustedes cuando se ve, por ejemplo, que están reclamando, ¿no?, una cuantía económica que está recogida, ¿no?, por ley, por norma, etcétera, etcétera, y luego se incrementa el presupuesto para el carnaval para el próximo año y que va a alcanzar los 6,5 millones de euros. Lo digo más que nada porque a lo mejor en vez de incrementar el presupuesto a una cosa, podrías mantener el presupuesto e intentar ir aliviando la tensión económica que hay con conflictos que hay abiertos. No sé si ustedes a esto, pues todo esto les incomoda también ver como a lo mejor hay otras partidas que sí crecen y en el caso de algunas como las de ustedes que reclaman, permanecen estáticas. Pues no solamente nos incomoda, sino esto nos indigna, y especialmente a mí, ¿no? Que estoy intentando de alguna forma que se cumplan los acuerdos que hemos firmado con la corporación y vemos que la alcaldesa, doña Carolina Darias, pues al final actúa, por un lado, de esa forma derrochadora, ¿no?, de los presupuestos, o que entendemos de que a lo mejor es excesivo en algunos casos, que no tiene tanta necesidad, cuando estamos viendo que la seguridad llevamos ya un año de conflicto laboral y aún no ha dado solución a todas las cuestiones que le hemos planteado, cuando ella misma reconoce en diferentes medios de comunicación de que está haciendo ese esfuerzo para intentar llegar a un acuerdo. Un año de conflicto laboral, tenemos todo a media, estamos a la espera de una mesa de negociación crucial que es este jueves sobre la cuestión de los niveles de la policía local y continuar con el resto del ayuntamiento, y en sus manos está. Si ella finalmente resuelve este problema que teníamos estancado desde hace unos meses y que ya tenemos el resto de problemas encaminados, pues esto tendría solución, pero mientras ella no tome esa decisión, que es la responsable de resolver esto, así estaremos. Bueno, por aquí nos dicen en TikTok, Luis Alonso nos dice, pero eso solo es cuestión política, ¿no? Supongo que a lo mejor se refiere, en este caso, a lo mejor al incremento de la cuantía económica para el carnaval. Sea como fuera, no creo que haya cuestión política relacionada con el colectivo, ¿no?, de policías y bomberos, porque entiendo que ustedes siempre intentan, independientemente de quién esté gobernando, pues sacar adelante bueno, las mejoras o todas las reclamaciones que tienen dentro de tanto policías como bomberos dentro del consistorio. Pero en el caso, por ejemplo, de todas esas reclamaciones que nos dice Víctor García que están encaminadas, el jueves se podría ver ya que se acaba todo ese conflicto que hay entre pues policía, bomberos y Ayuntamiento de Las Palmas de Gran Canaria. ¿Podría ser el jueves el último día ya donde esto marque un punto de inflexión o lo ve difícil? No lo veo difícil, pero tampoco lo veo que tenga una solución a corto plazo. Y con esto estoy diciendo de que sí podíamos llegar a unos puntos de encuentro. Estamos llamados el colectivo a una asamblea el jueves para tomar una decisión y buscar esos puntos de encuentro, pero esto que todavía está por finalizar, que hablo de la modificación de la RPT y otras cuestiones que si quieres te comentaré ahora, que queremos ir evolucionando durante el próximo año, pues seguramente nos situará en un momento de puntos de encuentro, pero sin finalizar del todo este conflicto, porque ya digo, no es una cuestión que nosotros tengamos prisa. O sea, queremos resolver esto, queremos buscar esos puntos de encuentro. Creo que el que está padeciendo estos problemas es la ciudadanía. Nosotros lo sufrimos profesionalmente porque no tenemos los refuerzos adecuados para dar respuesta. Yo acabo de salir de trabajar del turno de noche hace unos días. He visto claramente de que la falta de personal nos sitúa en unas intervenciones que nuestra propia seguridad se ve cuestionada, pero ya no digo los ciudadanos, ¿no? Porque tardamos mucho tiempo en atenderles, porque no tenemos unidades, porque prácticamente hay servicios no urgentes que dejamos sin cubrir de convivencia ciudadana, y esto día tras día pues va sumando y llega un momento en que, claro, los ciudadanos van perdiendo la confianza o ya prácticamente empiezan a resolver los problemas por su cuenta. Cosa que no es lo que debería suceder, ¿no? Claro. Estoy seguro de que con un poco de esfuerzo por parte de la alcaldesa, que es la responsable de que estemos en esta situación, podríamos ir avanzando y resolviendo esto. Nosotros estamos predispuestos a buscar una solución lo antes posible.
Claro, tenerte lo que antes decía Luis Alonso en TikTok, dice, si no hubiese política, el ayuntamiento funcionaría igual o mejor. Pues, hombre, sin duda hay veces que, bueno, la política se entremezcla con todo, lógicamente, y cuando quien gobierna, pues procede de partidos políticos, pues se entiende bueno, que así es. En el Una caso... tecnocracia. Sí. Mira, no creo que haya ningún problema con que se incremente el presupuesto del carnaval. Nosotros eso no lo vemos como un problema. Ujú. Sabemos también que el ayuntamiento tiene superávit. O sea, es una cuestión de gestión más que de presupuestos, ¿no? Esto que te estoy planteando en muchas ocasiones no requiere grandes modificaciones presupuestarias. Nosotros lo que estamos reivindicando es sencillamente unas cuestiones de sentido común. Y permíteme que te diga un ejemplo, ¿no? Esto de los 11,5 millones que arrastramos es porque el ayuntamiento no ha cumplido con su obligación, si no, no estaríamos en esta situación. Serán los tribunales los que resuelvan y los que pongan las cosas en su sitio. Otras cuestiones que estamos reclamando es que el valor de la hora extraordinaria que está haciendo la policía y los bomberos Ujú. está situando al mismo valor que la hora ordinaria. Y esto evidentemente es algo que nosotros vamos a llevar a los tribunales también, porque no hay forma de resolverlo desde el punto de vista de la negociación. En el caso de los bomberos es más sangrante, porque la hora extraordinaria que hacen nuestros compañeros, nuestros los empleados públicos del Ayuntamiento de Las Palmas de Gran Canaria, pues resulta que está por debajo la hora extraordinaria que de la hora ordinaria. O sea, Esto los incumple bomberos claramente. cobran menos por una hora extraordinaria que por una hora normal. Esto es un hecho objetivo, lo cual nosotros hemos denunciado a la corporación para intentar resolverlo, al mismo tiempo resolver también el problema de la hora extraordinaria de la policía local y de todo el ayuntamiento, porque el pacto de condiciones retributivas de este ayuntamiento es del año 89. O sea, esto necesita ya modernizarse, ¿no? Y claro, al no tener respuesta lo vamos a llevar a los tribunales. Entendemos claramente de que esto lo vamos a ganar porque es ilegal mantener la hora extraordinaria por debajo de la hora ordinaria y en eso estamos, ¿no? Si la señora alcaldesa no entiende esto, José Luis, pues alguien debería explicárselo si ve que nosotros no somos capaces de, de explicárselo adecuadamente, porque no será por estar pasivos. Em, ¿Cuánto dinero les adeudan en horas extras y por qué se tienen que cobrar al año siguiente? O por lo menos esa es lo que hemos conocido siempre en nuestras intervenciones. Claro, esto es un problema que mantiene el Ayuntamiento de Las Palmas de Gran Canaria por la deuda del año anterior. Si no tuviéramos deuda, no estaríamos en esa situación. Han sido tantas las horas extras que nos han exigido que los presupuestos han ido aumentando cada año y al final resulta que la normativa vigente establece que no se puede pagar más del 10% de las gratificaciones del total del capítulo 1. En este ayuntamiento ese 10% se sitúa en 2.400.000 euros. Claro, si nosotros tenemos una deuda de 2.100.000 euros del año 2024, en el año 2025, cuando la hemos pagado, nos hemos quedado con 300.000 euros. Eso nada más que daba para pagar enero, febrero. Todas las horas extraordinarias que se hicieran en 2025 tendrían que pagarse con el presupuesto de 2026 y así hemos venido durante los últimos 5 años. Ahora es diferente porque, claro, este conflicto laboral que ha mantenido la policía local ha reducido la hora extraordinaria del año 2025 al mínimo. Los bomberos, al no estar en conflicto durante el año 2025, han hecho 1.000.000 de euros. Uf. Esto, de forma práctica, lo que nos lleva es que ahora en febrero, con el presupuesto 2026, se le va a pagar a los bomberos 1.100.000 euros aproximadamente y nos quedarán pues 1.300.000 euros para pagar dentro del año 2026. Si le añadimos a esto el acuerdo de productividad que hemos promovido Sí. para intentar pagar a la productividad, los eventos en productividad, pues nos bajaría esa deuda de gratificaciones y empezaríamos a tener una solución, José Luis, a partir del año 2027. Pero insisto, todo esto es responsable quien ha dirigido el ayuntamiento en estos últimos años y son las personas que tienen que resolverlo. Nosotros hemos participado incluso declarando este conflicto laboral porque era la única forma de visibilizar este problema y de ir buscando soluciones, ¿no? Si observamos ahora mismo cómo está la ciudad, hace un instante lo relataba, ¿no? Víctor García, se han visto y se han encontrado situaciones en las que tienen que intervenir, quizá a lo mejor en más ocasiones de las que antaño tenían que intervenir. Hace poquito veíamos cómo
un individuo atacaba a un taxista con un arma, intentaba robarle, se grababa, ¿no?, a través de las cámaras de vigilancia del taxista. Hace un tiempo hablábamos, ¿no?, de la inseguridad que podía generar la falta de efectivos. Estamos viendo que la inseguridad crece, aunque luego el ayuntamiento indica que Las Palmas de Gran Canaria es una de las ciudades más seguras de todo el país, según datos de Interior. No, lo que está diciendo el ayuntamiento no es cierto. Los datos que maneja el Ministerio del Interior, si los ciudadanos lo interpretan adecuadamente, llegarán a la conclusión de que no es más que una media de delitos muy graves comparados con pequeños hurtos. Entonces, siendo realistas, nosotros estamos en la calle, vivimos esto continuamente y desde el punto de vista profesional ya nos vemos en situaciones complicadas por la falta de efectivo. Mira, José Luis, y las personas que nos están viendo entienden que la policía local forma parte de un engranaje que conjuntamente con el Cuerpo Nacional de Policía, la Policía Autonómica y en definitiva con todas las fuerzas de seguridad intentamos de alguna forma dar respuesta a todos estos problemas de seguridad. En el caso de la policía local, su papel es fundamental, no solamente en la seguridad ciudadana, sino también en la convivencia ciudadana, ¿no? Todo empieza con la convivencia ciudadana. Si eso no se atiende correctamente, si no hay una respuesta por parte de la policía local a los requerimientos de los ciudadanos, sin lugar a duda, eso va a acabar en problemas de seguridad ciudadana. Y si eso no se atiende correctamente, los problemas de seguridad ciudadana, acabaremos en problemas del orden público. Esto es el ABC de la seguridad ciudadana. Lo que estamos viviendo es como muestra un botón. No te ha salido una detención que tuvimos el miércoles por la noche, que yo participé, sobre otro atraco a otro taxista que no ha salido en los medios de comunicación. O sea, lo que sale en los medios de comunicación no es más que una muestra de lo que realmente está sucediendo y eso tienes que elevarlo a su máximo exponente. Esa es la realidad. Si ahora queremos darle respuesta, pues tendrá que ser de muchas formas, claro, por supuesto. Hay situaciones vulnerables de la sociedad que tienen que ser atendidas por las administraciones, pero desde el punto de vista de la seguridad, si no hay policía, si no hay gatos, los ratones campan a sus anchas. Claro. Y esto es un problema que es recurrente. Ya le digo, estamos convencidos de que si la policía no estuviera en un conflicto laboral, tendríamos los refuerzos que nosotros necesitamos y en cuestión de unos meses recuperamos los espacios públicos y trasladamos a la ciudadanía la seguridad que necesita. Porque nosotros nos sentimos responsables de esto también, ¿eh? Sí, sí, porque ahora, claro, la interpretación que puede hacer quien nos está escuchando al otro lado, nos está viendo es, bueno, pero que ustedes están en un conflicto con el ayuntamiento, yo no tengo culpa como ciudadano y esto me está perjudicando porque hay más inseguridad porque ustedes no hacen su labor. Ustedes no están haciendo dejación de funciones ni nada parecido. En absoluto estamos multiplicándonos. Los esfuerzos que estamos haciendo, el personal que tenemos, con la demanda de seguridad ciudadana que hay actualmente, es un desgaste enorme para el personal que está trabajando. Para nosotros lo fácil sería apuntarnos a las horas extraordinarias y seguir en esta situación y que, bueno, evidentemente lo fácil desde el punto de vista laboral, desde el punto de vista personal, no se va a cobrar hasta dentro de un año, es lo que estamos intentando resolver, ¿no? Entonces, claro, aquí hay que valorar todo. La policía está haciendo unos esfuerzos enormes. Quien no lo está haciendo es quien dirige la corporación y tiene que dar respuesta a estas demandas. Si por parte de la administración se llega a un acuerdo lo antes posible, nosotros estaríamos encantados de volver a reforzar. Mira, el tema de la vacante también es importante. O sea, 45 plazas que tardaron 3 años en salir y que ahora están en práctica, ¿no? Los 45 policías. Nos ha costado muchísimo que la corporación entendiera que tenía que hacer una oferta de empleo público ahora de 57 plazas que ya están a la espera de convocarse por parte del gobierno de Canarias, ¿no? Que va a ser el que se encargue de sacar esta convocatoria unificada. Entonces, claro, estamos dando pasitos a medida que vamos profundizando en este conflicto laboral. Pero es que la responsabilidad debe caer en la alcaldesa, como primera representante del ayuntamiento, y en la corporación, que es la que tiene que dar explicaciones a los ciudadanos. Nosotros estamos encantados de explicar la situación que vivimos, pero no vemos que por parte de la corporación se haya tomado esto en serio.
¿Hay alguna queja por parte de otros compañeros de los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado, teniendo en cuenta que ustedes, por ejemplo, ¿no? En la noche a lo mejor hay pocos efectivos de la policía local para alguna serie de delitos menores, acaban llamando a la Policía Nacional o incluso no sé si a la Guardia Civil? Algunos les han trasladado, oye, estamos viendo un incremento de llamadas porque a lo mejor ustedes pues cuando llaman no vienen y la gente se desespera y acaba llamando a otros miembros de los cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado. Mira, la realidad, y tengo que decirlo claramente, es la Policía Nacional la que nos llama a nosotros. A las llamadas que entran al 112, normalmente las deriva al 112 a Policía Nacional y a Policía Local. Lamentablemente, lo estamos viviendo continuamente, ellos podrán confirmarlo, tienen falta de efectivos también, y aquellas situaciones graves de seguridad ciudadana acaban pasándola a Policía Local porque no pueden dar respuesta. Eso lo vimos nosotros en la sala del 092 continuamente. Y claro, la falta de efectivos no es solamente de policía local, es también del Cuerpo Nacional de Policía. Al final, aquí no importa el apellido que tengamos. Aquí en la policía todos somos hermanos, actuamos como una hermandad, da igual el apellido que tengas, local, autonómico o nacional, o si eres guardia civil. Los policías que estamos en la calle nos apoyamos unos a los otros e intentamos sacar esto adelante de la forma que podamos. Pero si las administraciones públicas, las personas que dirigen, no ponen de su parte y resuelven estos problemas, al final quien lo paga realmente somos los profesionales, que no terminamos Claro. de trabajar con solvencia y por supuesto lo pagamos todos los ciudadanos, porque también nosotros vivimos en nuestra piel. Para ir acabando también muy rápidamente, no sé si tienen miedo a que teniendo en cuenta, ¿no? Lo que tardan en pagar desde el ayuntamiento, ¿no? Ya no solo a los trabajadores, pues esto puede ocurrir también pues con material que ustedes necesiten, renovar chalecos, pistolas o incluso a lo mejor el renting de los vehículos, que si te quedas sin vehículo, pues a ver cómo patrulla. Esto es, cada 4 años tenemos esta pesadilla. Creo que el Ayuntamiento de Las Palmas, por nombrarlo específicamente, ¿no? Porque sabemos que este problema lo tienen muchas administraciones públicas, tiene que resolver el problema de contratación que tiene. Sabemos, somos conscientes de que han hecho un esfuerzo enorme por meter personal ahí y tener las contrataciones al día, pero es algo recurrente, ¿no? Es algo recurrente porque también es verdad que este tipo de contrato es muy complejo y en el momento en que se te para uno, pues ya empieza a hacer un efecto embudo y viene la pesadilla. Sí tenemos problemas de suministro, tenemos problemas a la hora de los concursos renovar, es la dinámica que tienen las contrataciones, pero con un poco de previsión y poniendo el presupuesto adecuado, sin estar escatimando, porque muchas veces el problema es que se quedan desiertos los contratos, porque van a la mínima, pues estas cuestiones no suceden. Y yo lo achaco a la gestión, o sea, si las personas que gestionan no lo hacen con cierta visión y con cierta perspectiva y adelantándose a los problemas, pues al final siempre vamos a estar, ¿no?, con este efecto recurrente. Todo no es negativo, por supuesto nosotros trabajamos con mucha ilusión, como digo, somos un cuerpo con mucho compañerismo y esto lo afrontamos también con ilusión, porque no todo va a ser negativo, ¿eh? O sea, hay mucha vocación en la policía, estamos continuamente trabajando con la ciudadanía, es un servicio público y por supuesto esto es un conflicto laboral como cualquier otro, tendrá solución y aquí llegará la normalidad. O sea, siempre habrá problemas, pero estamos convencidos de que no seremos objeto de conflictividad siempre. A nosotros lo que nos gustaría, José Luis, permíteme, es hacer nuestro trabajo sin hacer ruido. Claro. Nos gustaría estar allí donde nos llamen, en las canteras, atendiendo al 092, en fin, atendiendo a los ciudadanos con paciencia, con tranquilidad, en la calle, escuchando sus problemas continuamente, sin tener esta sensación continua de conflictividad que estamos arrastrando, ¿no? Que ya nos está llevando incluso a problemas entre nosotros, porque la tensión es tan grande dentro del cuerpo que también pues, le pasa factura a los compañeros, ¿no? Los compañeros llegan a un momento en el que todo esto les afecta a la hora de trabajar, les afecta a la hora de relacionarse y así pues no deberíamos estar porque ya es un año de conflicto laboral. Cuando habla de conflictos entre compañeros, ¿a qué se refiere? ¿Que unos están a favor de lo que hace el ayuntamiento y otros en contra? No, a lo que, por supuesto, eso sucede también y eso genera pues tensiones entre la propia plantilla, pero no, hablo de que el hecho de estar trabajando sin poder reforzar, sin tener los medios, estar trabajando en una situación de precariedad, enfrentarte a situaciones como yo mismo he vivido, ¿no?
en un mes en el turno de noche, donde actúas bajo unas condiciones en las que no tienes los medios adecuados para afrontarlo o no tienes los refuerzos de los compañeros acorde a esa intervención que estás realizando y te genera una tensión enorme y luego todo esto se traduce pues no solamente en el trabajo sino también pues lo que te llevas para casa, ¿no? Claro. Aquí la situación es trabajar en una situación de normalidad, trabajar de forma solvente, trabajar sabiendo a lo que te enfrentas vas a tener el apoyo no solamente de tus compañeros, porque tienes los recursos, sino que también las autoridades te están apoyando. Y esto es lo que tiene que cambiar. ¿Vale? Esto se traduce en los ciudadanos, porque los ciudadanos llaman al 092 muchísimo, incluso para contarle el problema que tiene con el vecino y que no es un tema policial, pero que hay que escucharle. Claro. Ese compañero de la policía local que coge el teléfono tiene que tener la paciencia, tiene que estar lo suficientemente relajado como para atenderle, escucharle e intentar buscarle una solución, ¿no? Y claro, si recibes más llamadas de las que puedes atender o dedicarle el tiempo que necesitas, pues todo eso va generando con el tiempo mucha tensión entre... Por eso nos han aumentado las bajas también. Claro, ¿No? O normal. sea, Ahora mismo, solo para acabar ya, ¿cuántas bajas tienen de lo normal que sería? Entiendo que muchas también por problemas de salud mental, ¿no? Porque claro, llega un momento en el que ya te saturas, te sobresaturas, no ves refuerzos, como bien indicas, esa tensión, esa adrenalina. Encima, el no llegar a lo mejor a un punto donde lo que vayas a hacer pues puede ser incluso delictivo, ¿no? Por parte de a la hora de reducir a, no sé, a un delincuente. Todo eso entiendo que es una tensión muy grande sobre los agentes, que yo no sé cuántas bajas tienen ahora mismo dentro del cuerpo. sí, nos han aumentado las bajas laborales por cuestiones de intervención, acometimientos contra los propios agentes o la resistencia. Esto ha ido en aumento. Pero sí es verdad que las bajas por tensión psicológica, también en este conflicto laboral, han tenido un repunte de lo más normal y algo que esperar. Bueno, estamos rondando entre el 15 y el 20%. Hemos estado en un 30% en situaciones más complicadas. Crónica, tenemos bajas crónicas, que son bajas, la media de edad que tenemos ya supera los 50 años. Esto Claro. también implica que esas bajas médicas tengan un repunte, pero ya le digo, las bajas que tenemos ahora mismo están dentro de una normalidad, entendiendo que estamos en un conflicto laboral y se están produciendo intervenciones de una forma inadecuada, ¿no? Es decir, sin garantías suficientes para que eso salga Claro. de forma solvente. Bueno, pues esperemos que todo se solucione. Víctor García, portavoz de la Unión Sindical de la Policía y Bomberos de Las Palmas de Gran Canaria, como siempre un placer y mucha suerte en todas esas reclamaciones. Muchísimas gracias y esperamos ganar en el juzgado nuestra productividad porque es algo que tenemos derecho y que ha incumplido la alcaldesa. Muchísimas gracias, José Luis. Gracias, hasta pronto. Chao.